as-iniɣ i widak yettraǧun dagini, ad as-iniɣ lɛeslama-nwen s lferḥ d ameqqran ara wen-d-iniɣ i lmendad ass-nni, bac akken ad ken-id-smektiɣ akk ansi d-nɛedda, ansi d-nekka, et puis ccbaḥa akk qu'on a partagé, et aujourd'hui, il est temps donc de remettre les pendules à l'heure, meḥsub ad nmuqel akk anda newweḍ, anda nessaweḍ, acu akka, pour les gens qui me connaissent du moins, et pour ceux qui me connaissent pas, je les inviterai donc à venir faire ma connaissance et faire leur connaissance aussi. Et je ne suis là que pour communiquer et pour partager tout ce qui est beau et bien. Bon, nekkini Salem Kerrouche, chef d'orchestre akked Ibrahim, nebda-d amecwar akkenni aṭas ayagini, c'est 88. Bien sûr, d tikkelt tis snat i d-ruḥeɣ ɣer dagini, ɣer Montréal. Ruḥeɣ-d ilindi, nruḥ-d akked Newwara, nesɛedda tignatin igerrzen. Nniɣ-t-id deg yiwet n temlilit di la radio akked Murad Miḥalmi, nniɣ-t-id, newwi-d abeḥri asemḍan n Ǧerǧer, qbel ad s-iǧerǧer ɣer dagi, ɣer Montréal. Walan lɣaci i d-iruḥen s waṭas, ferḥen mliḥ mliḥ. D adrar n Ǧerǧer i d-newwi directement ɣer dagini. Tikkelt-agi i tis snat daɣenni, aql-aɣ nuɣal-d akked yiwen si tgejdit n ccna di teqbaylit. Ssnen-t irkelli, ama dihinna, ama dagini, ama di tmura nniḍen. Donc, newwi-d daɣen abeḥri ara iruḥen qbala ɣer Turet, ara yekksen lxiq i Leqbayel, i Iǧazayriyen i yellan dagini. Nessaram ad tili tegnit am tegnit-nni i iɛeddan ilindi. J'en suis sûr qu'ad yili lɣaci, u ad ferḥen aṭas, aṭas. C'est des moments, ncallah, ad d-ttuɣalen di lferḥ mkul seggas. Mi ceɣben leɛqel, cedhaɣ-kem a win kan. Ttṛaǧuɣ deg-m amḥiqel, a tasekkurt iḥerqan. Ul-iw isem-id isawal, anida-kem a mmi yennejlan. Ass yelhan i d-iɣiwel, a wi k-yurzen lawan. Di ssḥari neɣ di sswaḥel, si wudem-im i d-yecqan. Ur yuksan ḥedd ma yeɣfel, a wi d-yerran i lmusa.